Big Data และ AI ในทวีปเอเชียนะครับให้คำแนะนำและคำปรึกษาในบริษัทให้กับลูกค้าในบริษัทหลายองค์กรนะครับที่สนใจในการทำด้าน Digital Transformation Fraud Prevention แล้วก็ Process Automation ต่างๆนะครับปัจจุบันนะครับบริษัท Advanced AI นะครับมีลูกค้ามากกว่า 1,000 รายนะครับในกลุ่มธุรกิจอย่างเช่น Banking Fintech Retail แล้วก็ E-commerce นะครับก่อนที่เรานะครับจะเข้าไปสู่ในส่วนของเซสชั่นหลักนะครับผมขออธิบายนิดนึงนะครับเกี่ยวกับเรื่องโลจิสติกของวันนี้นะครับก็เซสชันนี้ทั้งหมดนะครับก็จะถูกเรคคอร์ดไว้นะครับสำหรับทุกท่านที่อยากจะกลับมารับฟังข้อมูลในภายหลังนะครับก็สามารถกลับมาดูเรคคอร์ดดิ้งของเราได้ทั้งหมดนะครับแล้วก็เมื่อสปีกเกอร์ทุกท่านได้พูดในส่วนของตัวเองแล้วนะครับเราจะมีเซสชันที่เป็น Q&A นะครับก็สามารถถามตอบตรงนั้นได้นะครับรวมถึงท่านใดนะครับถ้าไม่ได้สะดวกถามออกมาใน Zoom Call ก็สามารถพิมพ์นะครับคำถามใน Q&A ตรง Control Panel ของทุกท่านได้เลยนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาเข้าสู่ตัวคอนเทนต์หลักเลยนะครับก็พาร์ทแรกนะครับจะเป็นพูดถึงเรื่อง e-KYC requirement นะครับสำหรับ financial institution ในประเทศไทยนะครับแล้วก็พาร์ทที่2จะเป็นเรื่องของ Digitising KYC process นะครับกับการใช้ AI technology เข้ามาช่วยนะครับแล้วก็อันดับที่3นะครับส่วนสุดท้ายก็จะเป็นการเดโมนะครับให้ทุกท่านดูนะครับว่า end to end digitize KYC journey เลยเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นนะครับผมขออนุญาตส่งต่อพาร์ทแรกให้กับทางคุณท็อปครับผมสวัสดีครับขอบคุณคุณแน่นนะครับในหัวข้อแรกนะครับผมก็จะอธิบายในส่วนของตัว e-KYC requirement นะครับอย่างที่คุณแน่นเกริ่นนะครับวันนี้จะมีทั้งในส่วนที่เป็นภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะครับผมก็จะขอเริ่มจากส่วนแรกซึ่งผมจะอธิบายเป็นภาษาไทยก่อนนะครับในส่วนนี้เราก็จะมาคุยกันว่าที่มานะครับทำไมนะครับเราถึงต้องการ e-KYC ด้วยนะครับขออนุญาตทวนนิดนึงนะครับหลายท่านจะคุ้นกับ Know Your Customer นะครับหรือ KYC อยู่แล้วบางท่านอาจจะเรียกว่าDIV นะครับ Digital Identity Verification นะครับซึ่งทั้ง2อย่างนี้นะครับซึ่งเราจะค่อยๆเล่าไปในวันนี้เนี่ยนะครับพูดถึง Pain Point ก่อนเลยว่าทำไมถึงต้องมีในส่วนนี้นะครับแล้วก็ Requirement เป็นอะไรเนี่ยถ้ามอง 4-5 ข้อแรกๆเลยนะครับกระบวนการที่เป็นกระบวนการ Manual นะครับการที่เราจะ Verify ว่าเอ๊ะลูกค้าคนนี้เป็นลูกค้าเราจริงไหมเนี่ยจริงๆแล้วมี Human Error ได้ง่ายมากนะครับในกรณีที่ลูกค้าก็ไม่ได้มีเจตนาที่ไม่ดีเนี่ยบางครั้งเรายังอาจที่จะ identify ผิดคนได้เลยนะครับถ้ายิ่งไปกว่านั้นยิ่งในยุคนี้จะเห็นว่าอาจจะมีผู้ไม่หวังดีได้เยอะนะครับการที่เขาจะมาทำธุรกรรมกับเราและเราไม่แน่ใจว่าบัตรประชาชนนั้นปลอมแปลงหรือเปล่านะครับรูปตัดต่อหรือเปล่าหรือแม้กระทั่งการที่เราสแกนหน้าเขาขึ้นมาเนี่ยรูปนั้นเนี่ยเขาไปดาวน์โหลดรูปอินเทอร์เน็ตหรือเปล่าอันนี้เป็นเหตุผลแรกเลยนะครับจะเห็นได้ว่า KYC process ที่เป็นทำแมนนวลเนี่ยผิดพลาดได้ง่ายและมีความเสี่ยงนะครับอย่างที่2นะครับเรื่องของการใช้เวลานะครับจะเห็นว่ากระบวนการในการทำแบบแมนนวลเดิมเนี่ยอาจจะใช้เวลา 5-7 วันนะครับจากส่วนแรกเนี่ยเราจะเริ่มเห็นนะครับว่าการตรวจโดยอัตโนมัติเนี่ยอาจจะเหลือแค่5 นาทีหรือไม่ถึง 2-3 นาทีซึ่งวันนี้เราจะมีทั้ง global expert นะครับที่อธิบายเป็นภาษาอังกฤษและทีมงานคนไทยที่เดโมเป็นภาษาไทยให้ดูด้วยนะครับว่ากันด้วยค่าใช้จ่ายครับกระบวนการในการทำ KYC ที่เป็น physical เนี่ยนะครับอาจจะนำมาซึ่งค่าใช้จ่ายกว่า 3,000 บาทต่อรายลูกค้านะครับและประสบการณ์ของลูกค้าเขาก็อาจจะไม่ได้ดีมากนักนะครับเราจะเจอบางเหตุการณ์ซึ่งคนเข้าไปที่หน้าสำนักงานนะครับหน้าสาขาต่างๆอาจจะต้องกรอกข้อมูลถึง50ฟิลก็เป็นไปได้นะครับและตอนนี้ regulator ของเรานะครับท่านก็ได้ช่วยออกแนวทางมาให้แล้วนะครับว่ามีไกด์ไลน์เป็นมินิมัมยังไงบ้างนะครับซึ่งแน่นอนเราต้องการปฏิบัติให้ถูกต้องตามมินิมัมสแตนดาร์ดเหล่านั้นนะครับซึ่งในวันนี้ทางไซเจนนะครับได้ร่วมกับ Advanced.ai เนี่ยเราจะพูดทั้งเรื่องสแตนดาร์ดเหล่านั้นและเคสที่สำเร็จในประเทศเพื่อนบ้านเราแล้วด้วยนะครับเราจะพูดเรื่องของ biometric พร้อมกับตัวอย่างบางอย่างอาจจะต้องการมากกว่าสแตนดาร์ดด้วยซ้ำการจะมั่นใจได้ accuracy เหล่านั้นเปอร์เซ็นต์ความถูกต้องเหล่านั้นเราจะคุยกันในวันนี้แหละครับว่าเราจะมีตัวเลือกยังไงได้บ้างนะครับผมไปเร็วขึ้นนะครับจะได้ประหยัดเวลานะครับ
กระบวนการในอดีตท่านจะคุ้นเคยอยู่แล้วหรือปัจจุบันก็ตามนะครับยิ่งในภาวะของโควิด -19 ด้วยการที่เราจะรีจิสเตอร์ไม่ว่าจะเป็นเครดิตการ์ดหรืออะไรก็ตามเนี่ยถ้าเป็นกระบวนการเดิมถึงแม้จะเริ่มจากดิจิทัลนะครับอาจจะเข้าเว็บไปกรอกนะครับการที่ท่านจะวิ่ง Messenger เพื่อจะออกบัตรเครดิตการ์ดเนี่ยเราอาจจะต้องบางครั้งนะมีความจำเป็นต้องขอโทษลูกค้าเราว่าในช่วงนี้เราอาจจะต้องขออภัยในความไม่สะดวกแต่อาจจะใช้เวลาเพิ่มนิดนึงในการวิ่ง Messenger อันเนี้ยเราคุ้นเคยกันอยู่แล้วว่ากระบวนการนี้ใช้เวลาหรือเรื่องของฟอร์มที่เมื่อกี้มีการเกิดนะครับถ้าเป็นในอดีตเลยนะครับถ้าไปที่สาขาต่างๆและกรอกฟอร์มเนี่ยฟอร์มบางครั้งก็ไม่ง่ายสำหรับลูกค้าในการจะกรอกให้ครบนะครับผมพูดถึงสเต็ปนิดนึงนะครับมันเป็นโอกาสอันดีครับที่เราจะดิจิทัลไทเซชันหรือดิจิทัลไลเซชันนะครับในช่วงนี้นะครับสถิติที่น่าสนใจเนี่ยเจ้าของบัญชีนะครับกว่า 80% เนี่ยอาจจะเป็นบัญชีที่เปิดในชนบทนะครับซึ่งแน่นอนว่าการที่จะเข้าไปถึงสาขาต่างๆนะครับหรือการไปทำรายการธุรกรรมต่างๆก็อาจจะไม่ง่ายนักสำหรับเขานะครับและน่าสนใจครับว่าแค่ประมาณ 15% นะครับซึ่งมีการทำธุรกรรมกู้ยืมกับธนาคารจริงนะครับว่ากันด้วยของการทำการจ่ายเงินชำระเงินบ้างนะครับกว่า 80% ของใบเสร็จค่าน้ำค่าไฟเนี่ยนะครับที่ถูกชำระไปเนี่ยประมาณ 69% นะครับที่ยังคงจ่ายเป็นเงินสดอยู่นะครับมันมีจุดน่าสังเกตอย่างนี้ครับนะฮะในขณะที่พฤติกรรมผู้บริโภคเนี่ยยุคนี้ age of now นะครับอยากได้ต้องได้ทันทีนะครับและคนซื้อของออนไลน์เป็นเรื่องธรรมดาแล้วนะครับ 52% เนี่ยโอเคแล้วนะครับกับการที่จะซื้อของผ่านแพลตฟอร์มต่างๆนะครับที่ท่านรู้จักดีอยู่แล้วอาจจะไม่ต้องเจาะจงชื่อก็ได้นะครับไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเพราะว่าเขารู้สึกว่ามีคนกลางหรือเปล่านะครับยังไงก็ตามมีคนการันตีหรือเปล่าหรือเป็นเพราะพอเป็นเรื่องที่ซีเรียสนะครับการจะโอนเงินจริงๆจากบัญชีถึงบัญชีในประเทศเนี่ยกลับมีแค่ 22% เท่านั้นเองที่ทำธุรกรรมผ่านมือถือนะครับอันนี้เนี่ยเดี๋ยวในเซกชันต่อมาเนี่ยนะครับจะเริ่มลงรายละเอียดมากขึ้นสิ่งที่เราจะคุยกันซึ่งเดี๋ยวจะมีเพื่อนร่วมงานต่างชาติผมเข้ามาอธิบายเพิ่มเติมเนี่ยครับสิ่งที่ผมอยากแชร์ท่านผู้ฟังในที่นี้นะครับอยากให้เห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราจะปรับไปใช้ดิจิทัลโซลูชันเนี่ยนะครับเรามีทางเลือกเยอะเลยเพื่อให้ผู้ใช้เขาสะดวกมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นการเอา AI มาใช้นะครับการเรามี Dip and Chip เรามีโปรเซสการสแกนยังไงเนี่ยทางเพื่อนร่วมงานผมนะครับซึ่งเดี๋ยวคุณราวีนะครับก็จะมาเริ่มอธิบายลงรายละเอียดเราจะเริ่มพูดถึง accuracy พูดถึงเราจะป้องกันได้ยังไงว่าไปเอารูปภาพอินเทอร์เน็ตมาแบบนี้ก็ต้องดูออกว่าเป็นการปลอมแปลงเป็นการสวมตัวบุคคลนะครับเราก็จะไปต่อในส่วนที่มีรายละเอียดมากขึ้นนะครับเดี๋ยวผมขอที่โอกาสนี้นะครับในการส่งต่อให้กับคุณราวีครับราวีover to you Thank you, Kuntop, Kapnakap, and Sawadikap for everyone. So I just want to explain one part of the e-KYC problems, which is around identifying whether an ID document is genuine or fake. So if a customer submits an national ID document of Thailand, let's say, how do we identify whether that document is genuine or fake? And this problem is a fairly complex problem, and we have seen this problem across the region, depending on the government regulations, the type of ID card, the type of security features that are available on the ID card itself. But irrespective of what country, there are 4 different solutions that are available for financial institutions to solve this problem. So the first, number one, is typically a AI-based solution. So you take a picture of the ID document and then pass it to the AI model. The AI model looks at the different security features and determines whether that ID card has been tampered with or not. One of the key challenges of this technology is that AI is typically trained for specific scenarios. It can't really detect any other new scenarios that actually it sees, right? So it's a very deep tech, but not a broader technology. The second option that's typically available is a MRZ-based check or a chip-based check. So let me explain what a MRZ check is like.
So for example, in the Thai national ID, you do have a barcode. So you can extract the details from the barcode. In the Thai national ID, the barcode contains ID number as well as the date of birth, right? So these details can be verified against the printed details on the ID card itself. So that's a machine readable zone based check. And again, this is super fast, and typically barcodes are a little more difficult to tamper with. Now, the second option is also a chip based check, where the chip itself has encrypted details of the ID document, which is a chip and D process in Thailand, right? So this check typically requires for a customer to walk into a store or a place where this machine is available to put the chip. And so you compare the details on the chip vis-a-vis the ID document printed, right? Then the third option is to actually pass the ID document for a human forensic expert for them to actually check the ID document details. They will zoom in and check whether these details are accurate or not. And then the final check that is available is a database check that you can check with the database. And again, depending on ID documents, this actually is quite varied as well, right? So this specific check is actually heavily dependent on the regulators as well as the ID document provider to provide this data. So for example, in countries like India or Indonesia or Pakistan, you can actually get the biometrics of the person itself. So if you take the photo of the customer during the onboarding, you can pass that to the database of, let's say, India or Pakistan or Indonesia, and then the database will tell you that this face is actually genuine and that they have in their database. So that's this particular check has the highest assurance. Again, these are only available for the national IDs, but not to the, let's say, driving license or the other type of ID cards as well. So this problem is a fairly complex problem. And depending on the ID card, depending on the kind of assurance that you want, or depending on the kind of friction that you want to put to your customers, you can choose different type of ID verification itself. The second thing that is key for when you're doing e-KYC typically is what is the objective? What is the minimum standard that we need to have, right? So majority of the regulators across the region have one particular key term, which is called the false acceptance rate. In terms of a definition of what it means is basically how many bad customers do you accept during your onboarding journey. This is a very strict requirement. And typically the number is around 0.1%. It has to be less than 0.1%. There are some specific banks and financial institutions which require 0.01, or in some cases also 0.001. But it's a standard across the region to have about 0.1%, right? The other typical metrics that regulators or auditors look for are something called a false rejection rate, which is basically how many bad customers, how many good customers have we rejected. That's a false rejection rate, as well as the total accuracy of the combination of these two, right? So this would be how a typical e-KYC will be measured. And again, from a technology standpoint, 0.1% is something that can be achieved, but ID document verification continues to be a problem that needs to be thought about. Now I'll hand over to Aradhna to take us through a best practice in e-KYC and what are the different technologies that are available for e-KYC itself. Over to you, Aradhna. Great. Thanks, Ravi. Swatika. So today, as we know, we're going to talk about e-KYC best practice. Now, e-KYC has evolved over the years due to various digital products and services available in the market. Now, before I talk about solutions within e-KYC, there are really three key components that should be considered to have the most significant impact in your KYC process based on best practice adopted by financial institutions across Southeast Asia. Now, firstly, the first consideration should be data quality. Second should be automation and digitalization of your processes. Thirdly is once you finish your KYC, it's really ongoing monitoring for high-risk clients. Now, what we're seeing is that organisations around the globe, and more so in Southeast Asia, are struggling to transform and digitalise processes. So in light of that, we're here to share some useful insights
that can help you transform your e-KYC process while enabling you to compete in the digital world, which continues to grow and evolve with advanced artificial intelligence and machine learning capability. Now, I'll quickly go through each of these three components or considerations as you embark on an e-KYC journey. With improving data quality comes really the auto data extraction. Now, this is really to ensure that you're removing any human intervention. And the reason for that is obviously, the more manual input is involved, the higher chances of inaccurate data. Now, when we talk about auto data extraction, we also have to consider data that is in a structured format. So when you're extracting data from documents, you need to ensure that once you receive it, it's in a structured format so that it is simple and easy to review and analyze, but also reportable. Accuracy is also a big component when you're looking at data. So removing any kind of manual input that you require from customers, automating that so that you can extract it from the documentation that they're providing, again, reduces human error and increases accuracy of the information that you're able to capture. Secondly, so automation and digitalization. Now, this really happens once you perform a gap analysis and benchmark your current processes against best practice or what other organizations have implemented that has worked quite successfully. Now, what we've seen across Southeast Asia, predominantly within the financial services sector, is customers who have really nailed their e-KYC process in terms of having a digital client onboarding. They really focus on three things. It's accessible. Is it accessible to your customers? Now, remember, all of these three things are with customers' perspective, because at the end of the day, they're the people that you're trying to onboard and service. So you have to start with the end in mind. Now, is the service or online registration or purchases that you're offering, is it accessible to customers via the most convenient method possible, whether it's web browser or mobile app? And does it support various mobile apps such as SOS or Android? And is it easy and convenient? So the ability to use for the user, does it require minimal information from the user so they're not having to fill out the long and complicated manual forms, as Kuntov showed earlier as an example? And also, is it quick? Are your customers having to wait for several days before they get a decision? Or does the solution offer a real-time decisioning where they provide the information and the decision is enabled in real time within a couple of minutes as opposed to days? Now, thirdly, ongoing monitoring. Now, this is really a mandatory compliance requirement for certain clients who are high risk. Now, once KYC is carried out, the updated data should be monitored on an ongoing basis, again, based on the risk profile of your clients. It could be even based on the particular products that they're purchasing. Now, there are three things to consider within ongoing monitoring. One is screening, obviously screening against AML, PEP, sanctions, and adverse media. This is also concerning transaction monitoring on an ongoing basis to ensure that there are no suspicious activities identified within a customer's account. And your solution should also have an auto update, or at least a portal that allows customers to be able to update their information without having to physically go to a bank. Now I'm going to show you how the transformation takes place from a traditional KYC process to what we call today an e-KYC, which is really digitalizing the end-to-end onboarding process of a customer. Now, as you can see, traditionally, it takes about 5 to 7 days for a customer to go to a branch, fill out forms,
provide all the documentation. Sometimes documents have to be verified, so physically viewed by somebody at the branch, and then they will wait for an approval. Now, it is a slow process, it's extremely human dependent, and it really lacks good customer experience having to go to a branch, which in this day and age, customers aren't really used to. Customer expectations have risen. Customers who are tech savvy expect to be able to do everything on the palm of their hand, which is really their phones. So when we're talking about digitalizing these processes, it's about a customer being able to do pretty much everything from their mobile phone. So putting in an application by entering their email address and possibly a phone number, uploading a copy of their ID card, taking a selfie, and instantly they will get a decision as to whether they've been approved or rejected, or whether additional information is required. Now, this is a very simple process from a customer's perspective, and let me show you what happens at the back end. So when we look at the back end, there's several things happening in the background that is instant and automated. So your customer doesn't really experience the delay or the wait. So firstly, we're looking at ID recognition. So when a customer uploads the ID, it extracts the information from the ID card, so name, address, and anything else that's available within the ID card. It auto-extracts that information, so customers don't have to actually type it out. Then it will do a liveness detection. So ensuring that the person who is registering is an actual person and it's live. And then it will compare the photo taken during the liveness detection to the photo that's on the ID, which is called the face comparison, to ensure that the person that is registering is actually the same person as the ID card. Now, again, there's various checks depending on the client's policies, internal policies. This can include verification through an external database or credit bureaus or a national card registry to ensure that the card is actually legit. But also fraud detection, when we talk about ID check, ensure that the ID card hasn't been tampered with or isn't fake. As we complete this process, if there's a requirement for additional enhanced due diligence, such as AML and sanction screening, this can also be incorporated in the background, which happens pretty much instantly because we've already extracted the information from the client's ID and it checks against the list and provides you a result in real time. Again, this takes anywhere between 1 minute to 5 minutes. So you can see how, you know, some simple solutions can really transform that process in your digital e-KYC journey. Now, if we look at, you know, what is actually the impact of getting e-KYC wrong, and this is across Southeast Asia, which has been a focus because the compliance requirements has been changing quite rapidly within Southeast Asia. So we've seen a lot of fines, we've seen financial losses, we've seen reputational damages, in some cases, imprisonment. Now, in getting KYC right, what kind of outcomes can you expect? Well, it can certainly reduce your costs dramatically. It can mitigate your risk. It increases efficiency, and I think most importantly, it aces your user experience so that you are able to compete with, you know, various digital banks who are quite tech savvy. They will have digital onboarding processes in place from day one. So it's really for the traditional financial institutions to be able to compete with tech savvy organizations and digital banks out there. Now, just to recap, so really the 3 key components that I've talked about that you must consider when you're looking to implement a e-KYC process within your organization. 1, your data. So removing as much human intervention as possible and take advantage of solutions like ID OCR technology. Number 2, automating and digitalizing your process. So technology such as biometrics comparison, liveness detection, and automated decision engines can save you a lot of time and cost, but
really most importantly is to provide excellent user experience for your very tech customers in particular in Thailand. If we look at the usage of mobile internet in Thailand, it actually trumps the world. So the average around the world is about 4.5 hours on internet mobile. The Thailand is actually 6 hours, which is the highest in the world. So you can imagine Thai customers are very tech savvy and they expect to be able to do everything on their mobile phone. And thirdly, ensuring you have measures in place for automated ongoing monitoring, such as AML screening. Now, with some of these key solution components that I've mentioned and keeping that in mind, we're now going to walk you through an actual demo so you can see some of these solutions in action in how it would work from your perspective, but also from your customer's perspective. So I'm going to hand over to Kungolf now to talk you through the demo. Thanks, Kungolf. Okay, thank you, Aradhna. โอเคครับก็อย่างที่ทางคุณท็อปแจ้งไปนะครับเราก็จะมีทั้งเซสชันที่เป็นภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษนะครับทีนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตแชร์หน้าจอสักนิดนึงนะครับอันนี้ทุกท่านน่าจะเห็นหน้าจอของผมแล้วนะครับผมโอเคครับก็ตะกี้นะครับทุกท่านเนี่ยน่าจะได้ฟังในส่วนของที่เป็นคอนเซปต์นะครับว่าตัวเทคโนโลยีอย่างตัว ID Card OCR หรือว่าตัว Liveness Detection ตัว Face Recognition เนี่ยเข้ามาช่วยอะไรในกระบวนการของการทำ KYC ได้บ้างนะครับผมทีนี้ก่อนที่ผมจะ go to ในส่วนของตัวเดโมนะครับนี่ผมขอรีแคปนิดนึงครับในส่วนของกระบวนการในการที่เวลาลูกค้าเรานะครับต้องการที่จะมาสมัครเพื่อใช้งานผลิตภัณฑ์ของเรานะครับผมเชื่อว่าทุกที่นะครับในส่วนเนี่ยก็จะมีกระบวนการในส่วนนี้อยู่แล้วแหละแต่ที่เนี่ย information ครับที่ลูกค้าเขาจะให้ข้อมูลกับเราเนี่ยเราจะรู้ได้ยังไงครับว่า information เหล่านั้นครับมาจากคนที่ถูกต้องและเขาเป็นเจ้าของข้อมูลนั้นจริงๆผมเชื่อว่ากระบวนการสมัครผ่านออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นเว็บแอปพลิเคชันหรือว่าในส่วนของตัวเว็บไซต์เนี่ยทุกท่านในที่นี้น่าจะมีอยู่แล้วนะครับการกรอกข้อมูลอันนี้เราก็มีเว็บเบสหรือว่ามีโมบายแอปในการให้กรอกข้อมูลอยู่แล้วนี้เราจะมาพูดถึงไอ้ตัว identity verification ในส่วนนี้นะครับซึ่งกระบวนการนะครับโดยมาตรฐานแล้วเนี่ยครับการที่เราจะยืนยันตัวตนก็จะต้องมีหลักฐานใช่ไหมครับซึ่งในประเทศไทยของเราก็จะมีทั้งพาสปอร์ตมีทั้งบัตรประจำตัวประชาชนนะครับแล้วก็จะมีทั้งในส่วนของการที่ยืนยันว่าข้อมูลเหล่านี้เป็นของเราจริงๆก็คือการทำเซลฟี่หรือการทำ face recognition นั่นเองนะครับซึ่งตัวผมเองแล้วก็หลายๆท่านเนี่ยน่าจะเคยใช้งานอยู่แล้วในส่วนของตัวการยืนยันตัวตนนะครับผมโอเคทีนี้โดยกระบวนการเหล่านี้ครับเดี๋ยวผมจะขอเล่าถึง journey ของ customer นะครับตอนที่เขาจะทำการยืนยันตัวตนนะครับทีนี้เดี๋ยวตอนทำยืนยันตัวตนครับมันจะต้องใช้กล้องในการสแกนด้วยเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดกล้องของผมนิดนึงนะครับอันนี้ทุกท่านน่าจะเห็นหน้าจอของผมแล้วนะครับก็หลังจากที่ลูกค้าเนี่ยเขามีความสนใจนะครับต้องการที่จะเข้ามาสมัครใช้บริการของเรานะครับผมขั้นตอนในการยืนยันนะครับโดยยืนยันตัวตนนะครับโดยมาตรฐานแล้วก็คือจะต้องมีตัว document นะครับที่จะใช้ในการยืนยันตัวตนแล้วก็จะต้องทำการเซลฟี่รูปนะครับทีนี้การที่เราจะทำให้กระบวนการนี้ประสบความสำเร็จได้ครับนอกจากความแม่นยำแล้วครับความเร็วก็มีผลเช่นเดียวกันนะครับถ้าเราสามารถที่จะทำกระบวนการนี้ได้อย่างรวดเร็วเท่ากับว่าเราสามารถออนบอร์ดลูกค้าของเราได้อย่างรวดเร็วด้วยนะครับโอเคทีนี้เดี๋ยวผมมาเริ่มกระบวนการนี้กันนะครับโอเคผมก็เริ่มจากการอัปโหลดนะครับในส่วนของ ID Card ก่อนนะครับซึ่งอันนี้ผมก็เลือกเป็นบัตรประจำตัวประชาชนนะครับผมก็เลือกสักรูปหนึ่งนะครับซึ่งโดยพฤติกรรมของลูกค้าของเราแล้วเนี่ยครับผมเรียนครับอาจจะมีไม่เยอะมากที่ลูกค้าเขาจะสามารถที่จะถ่ายบัตรประชาชนของเราได้ชัดมากนะครับซึ่งเหล่านี้ครับถ้าเทคโนโลยีที่ดีนะครับก็คือจะต้องสามารถที่จะเหมือนแคปเจอร์นะครับ
ภาพเนี่ยที่เกิดจากพฤติกรรมของลูกค้าจริงๆได้นะครับซึ่งเคสนี้ผมก็ลองเป็นแบบเวลาถ้าลูกค้าของเรานะครับอาจจะอายุมากหน่อยอาจจะต้องแบบว่ามีการถ่ายรูปไกลหน่อยนะครับทีนี้นอกจากถ่ายรูปหน้าบัตรแล้วก็ต้องมีการถ่ายรูปหลังบัตรด้วยใช่ไหมครับโอเคหลังจากนั้นนะครับเราก็จะมาถึงขั้นตอนนะครับในการยืนยันใบหน้าครับเพียงเท่านี้ครับกระบวนการในการยืนยันตัวตนเสร็จเรียบร้อยแล้วครับทีนี้เดี๋ยวก่อนที่ผมจะไปอีกตัวอย่างเดี๋ยวผมขออนุญาตพาทุกท่านนะครับเข้ามาดูว่าแล้วรีซอลหลังบ้านล่ะเวลาเราถ่ายรูปลูกค้าของเราและกระบวนการในที่ระบบจะใช้ในการคำนวณเนี่ยเขาจะแสดงผลยังไงนะครับอันนี้ก็จะเป็นเคสนี้นะครับทีนี้ก็จะเห็นแล้วว่าbiometric check เนี่ยภาพตะกี้ที่ถ่ายรูปเนี่ยอันนี้ผมมีชีวิตอยู่แน่นอนไม่ใช่รูปภาพแต่ใดๆนะครับแล้วก็ในส่วนของ ID card นะครับที่ผมทำการถ่ายมาก่อนหน้านี้เนี่ยจะเห็นได้ว่าหน้ารูปตอนนี้ผมก็ถ่ายเมื่อหลายปีมาแล้วครับตัวระบบก็สามารถที่จะแมทช์ได้ว่าผมณปัจจุบันเนี่ยกับผมที่อยู่ในการ์ดเนี่ยเป็นคนเดียวกันนะครับแล้วก็based on พฤติกรรมของลูกค้าจริงๆก็คือไม่ได้ถ่ายแบบชัดๆที่ตัวเอกสารของเรานะครับความสามารถในการสแกน OCR เนี่ยของตัวเทคโนโลยีของ Advanced.ai เนี่ยเขาก็ค่อนข้างที่จะเก่งทีเดียวครับถ้าลองดู result นะครับที่อยู่นะครับของผมนะครับก็ค่อนข้างตรงเลยแล้วก็ในส่วนของชื่อของผมเนี่ยก็สแกนได้ตรงนะครับผมในวิทยาผู้ศรีเจริญวงศ์นะครับอันนี้ก็คือเคสที่โดยปกติทั่วไปนะครับเวลาลูกค้าของเราเนี่ยที่เขาต้องการจะมาใช้บริการครับเขาก็จะสามารถที่จะเข้ามายืนยันตัวตนได้ภายในเวลาไม่กี่นาทีจะเห็นได้ว่าเทคโนโลยีเข้ามาเปลี่ยนชีวิตในการกระบวนการในการยืนยันตัวตนจริงๆครับทีนี้อีก use case นึงครับอย่างที่คุณท็อปได้เล่าก่อนหน้านี้ครับข้อมูลนะครับที่เวลาบางครั้งเนี่ยลูกค้าเขาต้องการที่จะเหมือนแบบอาจจะไม่ประสงค์ดีเท่าไหร่ในการที่จะมายืนยันตัวตนโดยใช้ข้อมูลของท่านอื่นนะครับเวลาณปัจจุบันเนี่ยข้อมูลที่เราใช้ในการยืนยันก็จะมีบัตรประจำตัวประชาชนครับซึ่งถ้าสมมุติเขาได้บัตรประชาชนของเรามานะครับและเขาขาดแค่หน้าของเราเฉยๆซึ่งณปัจจุบันครับลองเข้าไปใน LinkedIn หรือ Google เองก็ตามเนี่ยเราจะเห็นเราสามารถที่จะได้ภาพหน้าของเราเนี่ยง่ายมากๆนะครับทีนี้เรามาดูกันว่าเทคโนโลยีเนี่ยครับเขาจะเข้ามาช่วยในการจัดการเคสเหล่านี้ยังไงนะครับผมขอลองอีกตัวอย่างนะครับอีกตัวอย่างหนึ่งครับอันนี้ผมก็จะลองทำการอัปโหลดเอกสารนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับคราวนี้ผมลองรูปที่เปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับก็ถ่ายรูปหลังบัตรนะครับแต่ทีนี้การสแกนของผมนะครับผมจะใช้เป็นภาพอย่างนี้แทนครับก็จะเห็นได้ว่าภาพเนี่ยมาจากกล้องของผมใช่ไหมฮะหลังจากนั้นครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วนของ result นะครับว่าหลังจากที่ผมลองเคสที่เป็นfraud case ผมเรียกอย่างนี้นะฮะแล้วกระบวนการในการที่ระบบเนี่ยเขาจะเข้าใจว่าคนนี้เกิดจากเป็นเจ้าของภาพนั้นจริงๆหรือเปล่าอันนี้ผมก็จะคำนวณให้นะครับผมซึ่งตะกี้เคสตะกี้นะฮะผมก็ลองดูแล้วว่าอันนี้ครับไม่มีชีวิตแน่นอนถูกไหมครับเพราะว่ามันเป็นภาพที่เกิดจากการถ่ายภาพมาก่อนนะครับแต่ว่าตัวระบบก็ยังคงจับได้นะครับว่ารูปที่ใช้ครับตรงกับรูปที่อยู่ในบัตรประชาชนของผมนั่นเองนะครับจะเห็นว่าสเตตัสตรงนี้เนี่ยตัวระบบเองเขาก็รีเทิร์นมาว่าเคสนี้เนี่ยถูกรีเจ็คนะครับทีนี้เรื่องของความแม่นยำทางด้านภาษาไทยอันนี้ถ้ายิ่งถ่ายชัดเนี่ยผมว่าเทคโนโลยีเนี่ยณปัจจุบันก็ไม่น่าจะติดแต่ว่าเคสที่เป็นมาจากพฤติกรรมของลูกค้าจริงๆอันนี้แหละครับผมว่าน่าจะเป็นอะไรที่ตอบโจทย์องค์กรของทุกท่านแน่นอนนะครับเห็นได้ว่าความแม่นยำนี้ค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยครับโอเคครับก็ในส่วนของตัวเทคโนโลยีนะครับถ้าท่านใดนะครับอยากจะเข้ามาแล้วก็ลองทดสอบกับองค์กรของท่านนะครับ
เดี๋ยวตอนเซสชันหลังจาก Q&A จบนะครับเราก็จะมีตัว Special Offer นะครับที่ทุกท่านสามารถที่จะเข้ามาลงทะเบียนได้นะครับอันนี้เราก็จะเห็น use case ที่อยู่ในส่วนของตัว customer journey นะครับทีนี้อีกนิดนึงครับกรณีที่เมื่อกี้เป็นภาพของเวลาลูกค้าเข้ามาใช้งานแล้วครับเราเป็นภาพของแอดมินบ้างล่ะครับต้องเรียนครับว่าในองค์กรหลายๆองค์กรนะครับวิธีการในการยืนยันตัวตนของเขาครับบางครั้งเนี่ยเขาก็ไม่ได้มีแค่กระบวนการเดียวนะครับอย่างแพลตฟอร์มของ Advanced.ai เขาก็เอื้อครับทำให้กระบวนการในการยืนยันตัวตนเช่นกรณีนี้ใช้แค่ในส่วนของ facial recognition เท่านั้นกรณีนี้ใช้แค่ ID OCR เท่านั้นในส่วนนี้จะเป็น configurable ครับก็คือเจ้าหน้าที่นะครับของเราเองขององค์กรของเราเองไม่ต้องมา implement ใหม่ครับทุกอย่างมัน configurable ครับสามารถที่จะตอบโจทย์ครับอันนี้ก็คือในส่วนของความยืดหยุ่นที่แพลตฟอร์มของ Advanced.ai เนี่ยเขามีให้นะครับทีนี้ผมรีแคปนิดนึงทวนนะครับเรื่องของความเร็วเป็นเรื่องที่สำคัญมากในกระบวนการของ e-KYC ความปลอดภัยก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากเหมือนกันนะครับแล้วก็ท้ายที่สุดเองนะครับความยืดหยุ่นความ flexible เนี่ยอันนี้ก็สำคัญมากๆนะครับกับเจ้าหน้าที่ของเรากับองค์กรของเราครับผมก็ในส่วนของ section demo นะครับก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตกลับมาที่ในส่วนของตัวสไลด์นะครับเซสชันถัดมาก็จะเป็นในส่วนของ Q&A นะครับผมก็เดี๋ยวให้ทางคุณแน่นรับช่วงต่อได้เลยครับครับก็ขอบคุณคุณก๊อฟมากนะครับสำหรับตัวเดโมนะครับคาดว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะครับกับทุกท่านที่ได้เห็นข้อมูลแล้วก็เดโมที่ชัดเจนนะครับก็งั้นเดี๋ยวตอนนี้นะครับก็เข้าสู่ในช่วงของเซสชัน Q&A นะครับก็แจ้งทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับสามารถพิมพ์คำถามของทุกท่านนะครับสามารถพิมพ์เข้ามาได้เลยในกล่องแชทนะครับแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะ redirect คำถามให้นะครับก่อนอื่นเลยนะครับมีคำถามแรกนะครับเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวผมแปลให้นิดนึงนะครับ Okay, Ravi, so for the first question, so the attendees would like to know how do we measure the quality and accuracy of the OCR? And I think this is there's a follow-up question as well. What if somebody is taking the card photo, but their finger is overlapping some part of the card, let's say on the border side? Is there any effect on that? Thank you, Kunan, and thank you for the question as well. So this is a standard question that we get from our clients. It's a good question to ask. So in terms of accuracy of the ID OCR, we measure by each field. So for a test sample, so let's say we have 10,000 ID cards, we have the data on it, we will do the OCR, and we do it using a human, right? And we compare both the results, and then we provide you a accuracy report saying, ID number, we can accurately get you for about 99% of the cases. Let's say date of birth, 98%. So we'll give you per field what is the accuracy that we have seen in our test sample. Now, when it actually comes to the production environment, when you have actually deployed in your mobile application or a website, right? Majority of our customers, they ask the customer to upload the ID card. In the back end, they extract the details and show it to a client as well, and enable the client to change it themselves if there are any changes, right? That's one option. If that's not an option, you can just show it to them, and then if they edit right, let them edit, and you store both the details. One is from the ID OCR and from edited details from the end customer, right? This way, you will know if there is a huge difference as well, and also help the client not fill so many details. So that's the first way to solve the accuracy issue. The second question around the finger, let's say, blocking the ID card, right? So if the finger is blocking any of the important fields, then our model will throw an accuracy saying error saying that we are not able to see some of the key fields and it's blocked, and you'll get an error. So when you get an error, you will go back to the client and say, hey, can you please submit the ID document again, right? That would be the process. But typically people do hold the ID cards. If it is on the edge and it's not blocking any key features or key fields, then it should be okay. It will pass through.
Okay, thank you very much, Ravi, for the answer. There's a follow-up question on the ID card again. Is there any solution for the use for the company to know if it's a real or fake ID card? This one is, as I mentioned, right? It's a little bit more intense question because depending on if the ID card is the national ID card or if it's a driving license or if it's a passport, right? Depending on the ID card type, the answer could vary, right? Again, there are some banks in Thailand who have gone through the NDID process and they have access to NDID. There are some banks which do a chip and dip process. They ask them to go to a store or the branch to insert the ID card into a machine and they read the encrypted chip-based details to identify. So these are the two ways that have been very popular in Thailand. There are other methods, the third one being a human-based verification. You send it to a human forensic expert. They will look at the ID card because there is security features on the ID card, like, sign is overlapping with the photo. And the size of the face on the photo of the ID card is also, because the photo of the ID card is also has specific requirements, right? So the forensic expert will check all these details and say, this ID card is genuine or fake. So depending on the ID card, the answer to this question will vary. Okay. Okay, I think we covered. You answered another question based on if we can also use it with passport, right? Yes, passport also we can support. Passport also has something called a MRZ. So on the passport, right? So you have the photo, you have name, you have the passport number, date of birth, expiry date, right? On the bottom, there is something called the MRZ check as well. So there is those greater than symbols and there is like details, right? So one check is to check with the printed details and the MRZ. But passport MRZ is also very easy to, forge as well. But passport, because it's an immigration system and all global countries need to know whether this passport is genuine or not, the database for passports is easily available, unlike specific ID documents for each of the countries. So passport is actually relatively easy to. Okay. Okay. This is a great question. How is the KYC process identify the person who undergo plastic surgery and his or her face is different than the ID card? Okay. As long as, so typically our benchmark is if humans can recognize that is the same person, then the AI model is also able to recognize. If humans cannot recognize the person as well, then AI model also will not work as well. So for example, there is cases for twins as well, identical twins can be recognized, right? But typically the challenges of this is data. There's not much data available of, how twins look like, how many twins are there globally, right? So we need to have all the data and then train our models. So typically it's not a question of technology, it's a question of data. If there is data on cosmetic surgery before, after, then we can train. But typically this is not going to be easy if the person looks very different. Okay, thank you very much. So next question, this one would be for Aradhna. For ongoing monitoring, what is the real situation we can face in real life? Sure. So for ongoing monitoring, some of the cases that we have seen is typically when customers onboard their end users, they will only do the verification process right at the beginning during onboarding. However, 6 months later down the track, that customer may be listed against a blacklist or sanctions, or have been positively identified as somebody who's been engaged in AML in another country. Now, if you're not doing ongoing monitoring on periodically, let's say 3 months or 6 months on a yearly basis, you will never know that this person is actually on a blacklist or has a sanctions against them. So when you get audited and it turns out that the customer you onboarded is actually on the blacklist or is positive for an AML check, it's the financial institution that gets fined because ongoing monitoring is actually a requirement.
And that's a very real sort of a very common case. Okay, got it. Thank you very much, Aradhna. There's a few questions on the ID card again, Sure. Ravi. So I guess you can take that. Yes. And I can imagine this case happening, right? What if your ID card is very, very much like old and fainted? Yeah. How do we deal with that? Yeah. So typically for fainted ID cards, right? So definitely this is something that is very, very standard request for our side, right? Because some of the ID cards can be like 10 years or 15 years old, right? So there are multiple problems here. So fading of the ID card is one. Again, the typical suggestion from our side is if a naked eye can see what the details on the ID card, the AI can recognize it. Actually, it will be better, but that's the minimum, right? If the naked eye can see it, we can definitely recognize it, right? If the fade of the ID card, you can see still the details, that's still fine for us to extract. The second typical question, which is linked to this, is also that the face is older. So for example, now I'm probably like 20 kg more than 20 years ago, right? And so I have changed quite a bit. And there are some ID cards which are sometimes lifetime, right? So you might have ID cards from 20 years ago, and I as a person have changed quite a bit, right? So these are standard problems that we deal with, and we do solve this kind of problems, and we can recognize the age as well as the fade, as well as sometimes, when you have the card, you put it some places, you have dirt on it, there is like external elements, there is sometimes, torn on the side. So there is many types of ID cards. There are sometimes cases where people put the ID card in a pouch to keep it safe, basically, right? So, and they send the photo of the pouch itself. And so there's many ways this could happen, and we have trained our models for all these cases. Got it. Thank you very much. Just to add to that, I guess this is where AI and machine learning, come into place. The technologies are so much smarter now with AI and ML that it is able to cater for these environmental factors. Yeah. Okay. There was one question around identification process, whether it is valid or not, right? So validity of the ID card can again definitely be checked. If the expiry date, so if the ID card has the expiry date, we can definitely detect the expiry date and say whether this ID card is valid or not. Whether it's fake or not is a different question. Whether it's valid or not is based on expiry. This is a relatively easier problem to solve. Okay, there's another question. So in addition to the data from the OCR, are you able to extract data from DipShip and also from NFC passport technology as well? So we are working on DipShip because DipShip requires a physical machine. It also requires encryption licenses to us, right? So at the moment we don't have it, but this is something that we are working on. The second, I think, part of the question was around NFC. For the passport. If the passport has NFC, then we can detect it as well. Okay, got it. Okay, the next question is, can we do two-step verification, face and then fingerprint, or an authentication from apps like Google? Google Authenticator. Okay. So face definitely. Fingerprint typically, again, I have seen these requirements in countries like Pakistan, where Pakistan typically used to provide their services based on a fingerprint. Fingerprint typically is an issue of availability of device. There's very few phones, even iPhone used to have previously a fingerprint-based login. Now we don't have it, right? With the mask, I actually find it very annoying. Fingerprint would have been best, but now because of the mask, I cannot even log in on my phone when I'm outside actually, right? So having said that, availability of devices to detect a fingerprint is typically an issue. There are in Pakistan, there are cases where there are some tools which they ask to take a picture of the finger and extract the fingerprint from there and do it, but they're not very accurate. The user experience is really bad. You need a device to be able to do it really well. Face is the best because cameras are ubiquitously available and face accuracy has surpassed fingerprint actually. So I think I would still suggest face. Google Authenticator it's your process. We don't at the moment have done an integration, but I would assume it's not very complicated to do it. Okay,
Thank you very much. So I think we are running at the time limit here. So thank you very much for all the participants and the questions. And of course, thank you, Ravi, the panelists, for answering all the questions. So there is, sorry, Kunnan, there is one question from Okay. in the Q&A, another page, sorry. So this question is around how do we get the data, right? Right. And I think this is a fairly good question, and I will try to answer this in 2 parts. And I think what this alludes to is data privacy and PII data as well. So we work with a lot of partner companies in different countries. We work with our clients to, to develop these models. Once the models are developed, then we only take the model. We don't have the data of the ID cards itself. So we actually, so the straight answer to that question, Pratik, is we work with clients to get the data and train our models. The second part of the question was around, which is basically PII data or data security. We are certified with ISO. We also are working on our SOC 2 certification as well. We have information security policies in place to ensure that the right people have access to the right amount of data. So these are some things which we already are working on. There's one question around minimum and maximum image resolution. So at the moment, I think maximum is around 2 MB. Minimum, again, if a naked eye is able to recognize, that should be enough for us. So, but maximum is 2 MB, 2 MB file size. Sorry, Kunnan. No problem, no problem. Okay, let's see if there's still questions coming in. ยังสอบถามคำถามเข้ามาได้นะครับทุกท่านถ้าเกิดว่ามีคำถามสามารถพิมพ์เข้ามาได้นะครับ Okay. I think we don't have any other new questions. ครับก็ขอบคุณทุกท่านมากนะครับสำหรับคำถามผมคิดว่าเป็นประโยชน์มากๆเลยนะครับสำหรับทุกท่านที่คำถามที่ถามเข้ามานะครับเดี๋ยวยังไงผมขอส่งต่อนะครับอันนี้จะเป็นให้ทางคุณก๊อฟนะครับได้ครับเป็นสิทธิพิเศษนะครับส่งต่อให้คุณก๊อฟครับผมได้ครับขออนุญาตแชร์หน้าจอนะครับก็เดี๋ยวถ้ามีส่วนไหนสอบถามเพิ่มเติมนะครับก็สามารถที่จะเรียกเรานะครับหรือว่าลงทะเบียนในส่วนใดก็จริงๆจะเป็นส่วนที่เรา thank you แหละครับท่านทุกท่านเนี่ยที่ให้เกียรตินะครับแล้วก็เสียสละเวลานะครับในการเข้ามารับฟังแล้วก็ได้มาพูดคุยกันในวันนี้นะครับแล้วก็มี special offer นะครับในส่วนของตัว15 วัน free trial นะครับสำหรับเฉพาะนะครับทุกท่านที่อยู่ที่ร่วมจนถึงตั้งแต่ต้นจนถึงจนจบเลยนะครับผมก็ทุกท่านสามารถสแกนได้นะครับในส่วนนี้ก็เดี๋ยวในช่วงนี้ก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับเดี๋ยวผมจะค้างหน้ามีไว้สัก2-3 นาทีนะครับ